بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. Amin Allahumma amin. Terima kasih kepada yang berbahagia Al-Fadhil Al-Ustaz Sya'ban dan seluruh penganjur Majlis Al-Hadiyun Nabawi, para hadirin dan hadirat yang istiqamah menghadiri majlis-majlis yang diadakan di Singapura dan disaksikan di seluruh dunia. Harapan kita moga-moga masa yang kita luangkan untuk mencari ilmu akan dicatat oleh Allah dalam golongan orang-orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, karena orang yang mencari ilmu untuk menegakkan kalimat Allah, maka dia berada di jalannya Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga Allah berikan kepada kita ilmu yang bermanfaat dan beramal dengan ilmu, dan ditambahkan lagi ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ilmu ladunni. Amin amin amin. Meneruskan, dan insyaallah hari ini kita akan khatamkan bait-bait syair al-Imam Abdullah ibn Alwi al-Haddad. Pada bait yang ke-35, wa hafiz 'alaiha fil jama'ati daiman wa wadhib 'alaiha fil isya'i wa fil fajri. Dan jagalah solat wajib atau solat 5 waktu dalam keadaan berjamaah selalu, dan lakukanlah solat-solat itu dengan berjamaah secara berterusan, khususnya pada solat isya dan solat subuh. Pada pembahasan yang lalu ada dijelaskan tentang hikmah salat 5 waktu itu diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan bagaimana salat itu terlihat kesannya atau tanda kabulnya salat seseorang pada perbuatan, pada sikap seseorang ketika berada di luar salat. Ya, dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang hikmah atau fungsi salat. Katanya, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat mencegah seseorang daripada perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Segala jenis perbuatan yang keji, segala jenis perbuatan yang mungkar akan terlihat kesan seorang yang salat itu di dalam meninggalkan perbuatan-perbuatan tersebut. Baik dalam tutur katanya, baik dalam jual belinya, baik di dalam pekerjaannya sebagai pejabat awam, baik sebagai seorang suami, baik seorang istri, baik seorang anak, baik seorang teman. Akan terlihat kesan salat itu pada apapun status seseorang tersebut di dalam meninggalkan perbuatan yang keji dan yang mungkar. Dan ada dijelaskan juga pentingnya khusyuk di dalam salat, yang ia merupakan ruh kepada as-salah. yakni ruhus salat al-khusyuk. Jantungnya salat itu adalah al-khusyuk. Seakan-akan kalau orang salat tak ada khusyuk, umpama badan tak ada jantung. Naam.
Selain daripada tuntutan salat itu dijaga pada waktunya, dijaga rukun-rukunnya, syarat-syaratnya. Yang terpenting juga di dalam menjaga salat adalah menjaganya dengan melakukan berjamaah. Terdapat perbezaan ulama hukum melakukan salat berjamaah. Ada yang mengatakan fardhu ain. Yang mengatakan fardhu ain berdalilkan dengan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau bersabda, saya teringin untuk memerintah seseorang untuk mengimamkan salat, lalu saya akan keluar untuk cari siapa orang-orang yang tidak salat berjamaah. Maka saya akan bakar rumahnya, kata Nabi SAW. Ulama memberikan penerangan daripada maksud membakar rumah di situ adalah sebagai satu kiasan menunjukkan betapa pentingnya menjaga solat berjamaah sehingga Nabi memberikan peringatan yang begitu keras bagi mereka yang mengabaikan. Maka diambil kesimpulan daripada hadis ini, kerana kerasnya peringatan Nabi sampai Nabi memberikan perumpamaan seperti itu, maka menunjukkan solat berjamaah adalah hukumnya wajib. Pendapat yang kedua mengatakan solat berjamaah ini adalah fardu kifayah. Yang kalau dilakukan oleh sebahagian golongan, gugurlah kewajiban daripada yang lain. Namun demikian, bagi orang yang mengambil pendapat solat berjamaah itu fardu kifayah, kalau sudah ada orang lain yang melakukan solat itu berjamaah dan dirinya tidak melakukan solat berjamaah, dari segi dosanya tidak berdosa, tapi dari segi fadilah dan pahalanya dia telah terlepas fadilah yang besar dalam melakukan solat, dalam meninggalkan solat berjamaah yang disabdakan oleh Nabi SAW, salatul jama'ati tafdulu an salatil fadhi bi 27 darajah. Salat berjamaah lebih baik daripada salat bersendirian dengan 27 darajat, kata Nabi. Dalam riwayat yang lain dalam 25 darajat, dan ulama ada memberi penerangan apa bezanya 27 dan 25, yakni bergantung sejauh mana seorang itu lebih sempurna dalam salatnya akan mendapatkan 27, kalau tidak akan mendapatkan 25. Pendapat yang ketiga mengatakan bahawa salat berjamaah ini adalah hukumnya sunnah muakkadah, sunnah yang sangat dikuatkan. Mereka para ulama mengambil berat tentang solat berjamaah ini. Kata penulis di sini, tidak ada diceritakan atau diriwayatkan, baik itu daripada baginda Rasulullah atau para khulafa atau para sahabat-sahabat yang hebat, yang besar. Tidak ada cerita di situ kalau mereka meninggalkan solat berjamaah. Atau tidak ada periwayatan daripada mereka solat bersendirian. Bahkan yang ada, mereka sangat mengambil berat tentang solatul jamaah dalam kata-kata Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, wa laqad ra'aituna wa ma yatakhallafu anha ay al-jamaah illa munafiqun ma'lumun nifaq wa in kana ar-rajulu la yuhada ay yuhmal baina ar-rajulaini hatta yuqama fi as-saf. Kata Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, sesungguhnya kami melihat orang-orang di sekeliling kami, tiada seorang pun daripada mereka yang meninggalkan solat berjamaah kecuali munafik yang sudah dikenal pasti. Adapun daripada golongan kami, yakni golongan para sahabat, mereka sangat menjaga solat berjamaah sehingga ada di antara mereka yang sakit pun juga yang perlu untuk diangkat atau
minta tolong kepada dua orang, dipapah oleh dua orang untuk dibawa pergi salat berjamaah, maka mereka pun akan melakukannya. Yakni kalaupun perlu bantuan orang membawanya untuk pergi salat berjamaah, hatta dalam keadaan sakit pun mereka tetap melakukan salat berjamaah. Dan mereka punya istilah, laisal musab man faragal ahbab, walakinnal musab man hurimas thawab. Bukanlah orang itu yang ditimpa musibah, adalah orang yang berhadapan dengan ujian dan dugaan. Akan tetapi orang yang terkena musibah ini adalah orang yang terlepas daripada mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, di antaranya kalau tertinggal salat berjamaah tanpa ada rasa kesal di dalam hati. Hada orang yang kena musibah. Faham dong? Oleh hada berbeza orang beriman itu bila tertinggal salat berjamaah lalu salat bersendirian. Ada dua keadaan, ada orang mengatakan tertinggal salat berjamaah, okeylah salat sendiri je lah, tanpa ada rasa kesal. Dan sebagian yang lain merasa menyesal dan pergi cari siapa yang boleh diajak salat berjamaah. Faham dong? Ukurannya adalah orang yang menyesal tadi dengan sebab-sebab yang kuat. Bila tertinggal daripada salat berjamaah, maka dia dalam hatinya macam berat, ya Allah, macam terlepas peluang. Oleh hada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika melihat ada seorang sahabat baru sampai ke masjid, lalu baginda Rasulullah melihat orang itu akan salat fardu. Nabi mengatakan kepada yang hadir di hadapan, siapa di antara kamu yang boleh bersedekah kepada orang itu? Yakni bersedekah maksudnya untuk salat balik dengan orang tersebut supaya salat orang itu dilakukan secara berjamaah. Yang dah salat pun disuruh untuk salat lagi, bersedekah kepada orang yang salat bersendirian tadi supaya mendapat fadilah berjamaah. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala ada menceritakan tentang salatul khauf, yakni salat dalam keadaan perang. Katanya digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, diperintahkan kalau orang dalam keadaan perang, yakni muslimin akan akan salat berjamaah juga walaupun dalam keadaan perang. Ya salam, dalam keadaan perang pun juga masih salat berjamaah. Macam mana? Ya kan? Posisi musuh itu dalam keadaan perang dulu ada berhadapan macam tu dengan pedang. Macam mana nak tiba waktu salat dalam keadaan perang pun juga macam mana? Tetap salat dilaksanakan. Bukan hanya dilaksanakan dalam keadaan perang pun, dilakukan secara berjamaah. Ini juga bahagian daripada dalil yang diambil oleh golongan yang mengatakan salat berjamaah itu wajib, fardu ain, dengan dalil hatta dalam perang pun juga masih diperintahkan salat berjamaah. Katanya kaifiyah dalam salat al-khauf, yakni Nabi kalau salat Allahu Akbar menghadap qiblah. Kemudian posisi musuh waktu itu berada di belakang kiblat contohnya. Maka kaum muslimin yang salat dengan Nabi akan dibagi menjadi dua bahagian. Bagian yang pertama ikut dengan Nabi. Grup yang kedua standby berhadapan dengan musuh dan melihat bagaimana pergerakan musuh. Adakah memulai serangan atau tidak? Kaum muslimin ada yang standby. Grup yang kedua, grup pertama salat dengan Nabi, grup yang kedua standby menjaga musuh. Nabi akan salat dengan grup yang pertama hanya 1 rakaat. Pada rakaat yang kedua, imam akan memanjangkan salatnya. Dan makmum mempercepat salatnya mufaraqah daripada imam untuk melengkapkan rakaat yang kedua dan salam sendiri. Setelah grup ini selesai daripada salat
pada rakaat yang pertama dengan imam dan sudah salam, makmum ini akan bangkit mengambil alih grup yang kedua yang sedang berjaga menghadap dengan musuh. Maka grup yang kedua akan mengikut baginda Rasulullah atau imam yang sedang masih berdiri membaca surat. Jadi imam bacaan suratnya panjang. Makmum atau grup yang kedua ketika ikut bersama dengan imam, makmum baru masuk rakaat pertama. Imam sudah masuk rakaat yang kedua. Dalam hal ini, imam pada rakaat yang kedua tadi, selepas sujud yang kedua, akan standby setelah bangkit daripada sujud untuk menunggu makmum grup yang kedua ini menambah lagi suatu rakaat dan ikut salam bersama dengan imam. Sedemikian rupa diajarkan kaifiyah solat fardu berjamaah hatta dalam keadaan perang pun juga masih menjaga keutamaan berjamaah. Maka dalam hal ini tidaklah sepatutnya bagi seorang muslim dan mukmin mengabaikan solat berjamaah. Kata penulis di sini mengatakan bahwasanya wawadhib 'alaiha, yakni jagalah salat berjamaah ini khususnya pada salat Isya dan salat subuh. Yakni secara khasnya salat Isya dan salat subuh. Dinyatakan oleh penulis di sini, walau alimu ma fi fadli jama'at al-Isya wa fadli jama'at al-Fajr. Kalau orang itu tahu keutamaan salat berjamaah Isya dan keutamaan salat berjamaah di waktu subuh, walaupun orang itu dalam keadaan sakit, yang sakitnya tidak mampu untuk berjalan dan hanya boleh bergerak menuju ke masjid untuk salat berjamaah dengan merangkak, maka dia akan melakukannya walaupun merangkak. Kalau tahu keutamaan dan fadilah dan pemberian yang Allah berikan kepada orang salat berjamaah khususnya di waktu subuh dan juga di waktu Isya. Wa fil hadis dinyatakan athgalus shalah 'alal munafiqin, salat yang paling berat bagi golongan kaum munafik adalah salat fardu Isya dan salat fardu subuh. Faham dong? Ada berkenaan dengan keutamaan menjaga salat fardu Isya dan juga fardu subuh. Wafil hadis dinyatakan bahwasanya man shalla al-isya fi jama'ah fa ka'annama qama nisfal lail wa man shalla al-fajr fi jama'ah fa ka'annama qama al-laila kullahu atau kama qala. Barang siapa yang salat Isya berjamaah maka seakan-akan dia telah melakukan salat separuh malam qiyamul lail. Separuh daripada malam untuk qiyamul lail dapat dicapai fadilah dan pahalanya dengan menjaga salat Isya berjamaah. Bila disempurnakan dengan solat subuh berjamaah, maka seakan-akan ia solat sepanjang malam. Ini menunjukkan keutamaan solat Isya dan solat subuh berjamaah. Nah, bait yang ke-36, wa qum fi dhalamil laili lillahi qanitan wa salli lahu wakhtim salataka bil witri. Dan di waktu malam bangunlah kamu untuk qiyamul lail. Fi dhalamil laili qanitan. Lillahi qanitan. Di waktu malam, hendaklah kamu berdiri untuk Allah. Maksudnya berdiri untuk Allah. Salat. Wa qumu lillahi qanitin. Qanitin ada mengartikan qaimin, ada mengartikan khasyi'in. Nah, khusyuk atau dalam keadaan berdiri karena salat dilakukan dalam keadaan berdiri dan salat yang paling baik adalah yang berdirinya lama. Afdhalus salah tulul qunut. Salat yang paling baik kalau dilakukan dengan lama berdirinya. Maksudnya kalau berdiri lama itu yang dibaca suratnya panjang. Dan tentunya di sini salat yang dilakukan berdirinya lama dan panjang
adalah kalau dilakukan salat itu bersendirian dan bukan berjamaah. Tapi kalau salat berjamaah, hendaklah meringankan bacaan karena di belakang imam ada makmum. Yang makmum itu ada orang tua, ada orang lemah, ada orang yang terburu-buru, ada hal. Maka baginda bersabda, kalau kamu menjadi imam, maka hendaklah meringankan salatnya ketika menjadi imam karena di belakang kamu ada orang tua, ada orang yang ada hajat dan seterusnya. Tapi dalam salat malam, silahkan yang panjang. Afdhalus salah tulul qunut. Naam. Kemudian salatul lail atau salat malam atau dinamakan salat tahajud. Setiap salat di waktu malam dinamakan salatul lail. Tapi salat tahajud lebih spesifik bila orang itu bangkit daripada tidurnya dan melakukan salat malam. Karena kalimat tahajud itu artinya tahajjada, menjauhkan diri atau badan daripada tempat pembaringan. Maksudnya lebih kurang kepada didahului oleh tidur terlebih dahulu dan dia meninggalkan tempat tidurnya untuk qiyamul lail. Ini ada sedikit perlawanan melawan keinginannya untuk rehat, untuk tidur dengan memenuhi perintahnya Allah Subhanahu wa taala untuk bangun malam. Afdhalus salat ba'dal maktubah salatul lail. Salat yang paling baik setelah salat fardu adalah salat malam, kata Nabi SAW. Banyak fadilah-fadilah daripada salat malam ini. Katanya di antaranya adalah tidaklah seorang itu diangkat untuk menjadi golongan wali min awliyaillah kecuali dengan salat malamnya atau pada waktu malamnya dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham dom? Hada keutamaan menjaga salat malam. Wa fil hadis menyatakan rakaatan fi jawfil lail khair min ad-dunya wa ma fiha. 2 rakaat di waktu malam lebih baik daripada dunia dan seisinya. Sallu minal laili walau qadra halbi syatin. Salatlah kamu di waktu malam walaupun selama mana kamu memerah susu kambing. Yani maksudnya walaupun singkat pun, sesingkat masa untuk nak perah susu sudah cukup. Artinya hadis ini memberikan gambaran jangan sampai tak salat malam. Hatta sikit pun juga. Qalat Ummu Sulaiman ibn Daud li Sulaiman, ya bunay, la tukthir an-nawm bil-lail fa inna kathrata an-nawm bil-lail tatruku ar-rajula faqiran yawm al-qiyamah. Seorang ibu menasihat kepada putranya. Ibunya Sayyiduna Luqman, Sayyidina Sulaiman bin Daud. Katanya, wahai Sulaiman, wahai anakku, jangan kamu banyak tidur malam. Karena sesungguhnya orang yang banyak tidur malam, perbuatan tidur malam itu akan menjadikan seorang hidupnya itu miskin nanti di hari kiamat. Yani faqiran, tak banyak pahala. Ini menunjukkan bagaimana besarnya pahala qiyamul lail akan zahir nampak nanti di hari kiamat. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi warattilil qur'ana tartila. Ada diceritakan seorang anak belajar mengaji kepada seorang guru. Kemudian guru itu mengajarkan kepadanya surat Al-Muzammil. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Wahai seorang yang berselimut, bangunlah malam kecuali sedikit. Maka si anak tanya sama gurunya, wahai guru, siapa yang dimaksudkan orang berselimut tuh? Katanya itu adalah Rasulullah SAW. Dia balik pergi ke rumahnya. Kemudian ayahnya tanya, tadi belajar apa? Belajar surat Al-Muzammil, dibaca ayatnya. Kata anak itu mengatakan, wahai ayahku, ini orang yang berselimut siapa? Katanya Rasulullah.
Kalau begitu Rasulullah bangun malam lah. Katanya, ya Rasulullah bangun malam qiyamul lail. Kenapa ayah tak bangun malam? Kata ayah yang mengatakan, wahai anakku itu kan Rasulullah. Ayahnya malu nak mengaku. Dia beritahu itu kan Nabi. Akhirnya si anak pun menerima. Oh, Nabi lebih macam khusus lah. Kemudian anak itu besokan harinya belajar baliklah dengan guru tuh. Surat Al-Muzammil, surat yang sama. Sampai dibaca yang terakhir. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthayil laili wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatum minal ladzina ma'ak. Sesungguhnya Tuhanmu mengetahui bahwasanya engkau, wahai Rasulullah Muhammad, bangun, yakni di waktu malam, mendekati 2/3 atau separuhnya atau 1/3 malam untuk qiyamul lail. Dan juga bersama dengan orang-orang yang mengikuti engkau. Yani dalam hal ini yang salat malam bukan hanya Rasulullah saja, tapi orang-orang yang mengikuti Nabi pada waktu itu adalah sahabat. Maka anaknya balik ke rumahnya bagi tahu, Abah, dalam Al-Quran, dalam surat yang sama semalam kita baca, katanya yang salat malam tuh bukan hanya Nabi, tapi sahabat juga. Kata anak bapaknya mengatakan, ya waladi haula as-sahaba ashabun nabi, wa man yaqdir yakun mithla ashabin nabi. Katanya, wahai anakku, itu kan sahabat-sahabat Nabi, siapa boleh nak sama seperti sahabat-sahabat Nabi? Kata si ayahnya masih cari excuse untuk tidak malu di hadapan anaknya ketika tidak salat malam. Last kali anaknya bagi tahu, idan ya abi ma yakun fika khair. Wahai ayahku, kalau begitu tak ada kebaikan kepada seseorang yang kalau nabinya tidak diikuti, sahabatnya tak diikuti. Nah, ikut siapa? Kata si budak tu. Kalau begitu nak ikut siapa? Kata ayahnya mengatakan, wallahi sadaqt. Kata bapaknya mengatakan, betul kau punya cakap. Mulai daripada itu qiyamul lail hidup di rumahnya. Tak tahu macam mana rumah kita hari ini. Ada qiyamul lail dengan Facebook, ada qiyamul lail dengan YouTube, ada qiyamul lail dengan filem, ada qiyamul lail dengan surat khabar, ada qiyamul lail perhati dengan dia punya saham, ya kan? Ada qiyamul lail dia tengok dia punya rating followers dia berapa, ya kan? Ada qiyamul lail duk layan orang, ya kan? Nanti aku tak layan orang dekat FB, nanti aku punya pengikutnya jadi berkurang. Baik aku layan orang je, orang tangkap. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Apa kabar? Kabar sehat walafiat, alhamdulillah. Kamu makan apa hari ini? Makan tom yam. Duk sibuk layan orang. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bila nak layan Tuhan? Apa yang orang boleh bagi kepada kita? Dengan apa yang Allah bagi kepada kita? Kita layan orang, yang untung tu orang. Kita layan Tuhan, yang untung kita. Faham tak? Lah, hidupkan malam tu dengan khidmat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Umar mengatakan, aku kalau tidur malam, aku abaikan hak Tuhan aku. Kalau aku tidur siang, aku abaikan hak rakyat aku. Jadi tidak tidur kecuali sikit-sikit je karena layan kepada Allah di waktu malam, layan kepada makhluk Allah sebagai amanah yang tunaikan olehnya di waktu siang. Faham dam? Hada berkenaan dengan pentingnya qiyamul lail. Azam. Kalau tak boleh nak buat niat dulu, kuatkan azam. Hatta sedikit bangun di waktu malam 2 rakaat sebelum subuh. Lakukan dengan sedikit-sedikit untuk mendapatkan istiqamah dalam beribadah. Wahada berkenaan dengan keutamaan qiyamul lail, dan kemudian lakukanlah katanya salat itu diakhiri dengan salat witir. Ij'alu akhira salatikum witra. Jadikan salat
penghujung kamu di waktu malam itu adalah salat witir. Kata lelaki tadi, tadi kisah yang anak tadi mengatakan kepada bapaknya, wahai ayahku, kalau bukan Rasul dan sahabatnya yang diikuti, siapa yang diikuti? Maka katanya, ayahnya mengatakan, betul wahai anakku, mulai hari ini aku akan bangun malam. Maka kata anaknya mengatakan, wahai ayahku, bangunkan juga aku di waktu malam untuk salat malam bersama denganmu. Kata bapaknya mengatakan, anta saghir, wa ma kallafakallahu taqum. Kamu masih kecil, tidak wajib kepada kamu untuk bangun di waktu malam. Kata anaknya mengatakan, wahai ayahku, aku mohon kau bangunkan aku di waktu malam. Saya khawatir kalau kamu tidak bangunkan saya di waktu malam, saya akan dipersoal nanti di hadapan Allah di hari kiamat. Walaupun saya masih kecil. Kenapa? Karena saya melihat ibu saya itu kalau memasak, dulu masak itu pakai kayu bakar kan? Katanya saya nampak ibu saya kalau sedang menyalakan api untuk memasak, dimulakan dengan kayu yang kecil untuk membakar kayu yang besar. Saya takut sayalah kayu yang kecil itu. Ya, ini kalau itu bukan kayu kan dibakar tuh supaya apinya menyala, nak letakkan periuk, memulakannya macam mana? Kayu kecil dulu dinyalakan untuk membakar kayu yang besar. Katanya saya nampak ibu saya memasak memulakan dengan kayu kecil. Saya khawatir saya termasuk daripada yang kecil. Kalau tidak menjalankan apa yang diperintah oleh Allah, termasuk daripada perumpamannya sama dengan kayu kecil itu yang dibakar. Hada anak yang saleh. Naam. Jadikan salat kamu adalah di akhirnya adalah witir. Maksudnya adalah bila seorang itu melakukan salat malam, jadikanlah penghujung daripada salat malamnya itu dengan witir, ganjil. Ya, ini bila ingin melakukan salat malamnya terpulang beberapa rakaat. Kemudian nak buat berapa kebiasaan salat malam dilakukan oleh Nabi SAW. Nabi ada kalanya melakukan 7, 9, 11 dan juga 13. Ada pula riwayat 15. Hanya yang biasa dilakukan oleh Nabi SAW adalah 12 rakaat selain daripada witir. Sebab dalam hadis Nabi Muhammad SAW, barang siapa yang tertinggal salat malam dan menggantinya di waktu pagi sebelum matahari condong masuk zuhur 12 rakaat, maka seakan-akan dia salat di waktu malam. Seakan-akan dia salat di waktu malam. Artinya, bila terlepas salat malam, dilakukan salat 12 rakaat di waktu pagi. Karena malam itu juga kebiasaan Nabi melakukannya 12 rakaat. Jumlah salat witir yang paling sedikit adalah 1, yang paling banyak adalah 11. Maka seorang bila ingin melakukan salat witir, jangan mengambil yang 1 rakaat karena terlalu sedikit, melainkan ditambahkan dengan salat yang sebelumnya, baik itu 3, 5, 7 atau 9 atau 11. Ada berkenaan dengan keutamaan salat di waktu malam selain daripada salat fardu, salat malam. Terdapat seorang sahabat Nabi SAW yang pada awalnya dia kerap menjaga salat malam. Lalu kemudian ditinggalkan. Maka ditegur oleh Nabi SAW, la takun mithl fulan kana yaqumul lail fatarakahu. Janganlah kamu menjadi seperti si fulan tuh, dulu dia bangun malam lalu ditinggalkan. Sebabnya meninggalkan salat yang amat digalakan. Dan di sini dianjurkan seseorang bila melakukan satu ibadah dilakukan secara istiqamah, berterusan. Dilakukan secara berterusan. Oleh sebab itu ketika orang ini tinggalkan, ditegur oleh Nabi SAW. Kamu jangan jadi seperti fulan. Dulu dia bangun malam lalu tinggalkan.
Walaupun hukum salat malam itu sebagaimana saya katakan tadi sunnah, tapi karena sudah dilakukan lalu ditinggalkan, maka ditegur oleh baginda Rasulullah. Karena bila sudah seorang memulai satu ibadah, lakukanlah dengan istiqamah dan berterusan. Dalam satu riwayat juga dinyatakan ni'mar rajulu Abdullah law kana yaqumul lail. Sebaik-baik orang itu adalah Abdullah, maksudnya Abdullah bin Umar, kalau dia bangun malam. Maksudnya dia akan menjadi orang yang baik, mulia di sisi Allah bila menjaga salat malam. Ada beberapa hal yang terkait dengan salat malam. Nah, dan salat witir termasuk bahagian daripada salat malam yang perlu untuk dijaga. Melakukan salat witir boleh di awal, boleh di akhir. Di awal maksudnya sebelum tidur. Di akhir maksudnya sebagai penutup pada salat malamnya. Bila seseorang terbiasa dengan qiyamul lail, maka jadikanlah solat witirnya itu di penghujung setelah dia qiyamul lail. Bagi mereka yang tak terbiasa qiyamul lail, lakukanlah solat witirnya itu sebelum tidur untuk menunaikan hak seseorang terhadap dirinya dengan menjadikan penghujung ibadahnya di waktu malam adalah witir. Ij'alu akhir salatikum witra. Jadikanlah akhir salat kamu itu dengan witir. Baginda bersabda, al-witru haqqun, faman lam yutir falaysa minna. Salat witir itu satu kemestian. Siapa orang yang tak salat witir, maka bukan golongan kami, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bait yang ke-37, wa kun ta'iban min kulli dhanbin ataitahu wa mustaghfiran min kulli hinin minal wuzri. Jadilah kamu seorang yang bertaubat daripada setiap dosa yang kamu lakukan. Jadilah kamu juga orang yang sentiasa memohon ampun pada setiap saat daripada segala dosa. Seseorang melakukan dosa, ada yang melakukannya dengan sengaja. Ada yang melakukannya dengan tidak sengaja, walaupun ia dicatat sebagai satu dosa. Maka kita diperintahkan, ada orang yang melakukan dosa tanpa dia sadar kalau dia melakukan dosa. Faham dong? Dan tidak ada sesiapa pun daripada manusia yang sanggup untuk mengira dosa yang ia lakukan dalam satu hari. Apatah lagi dalam satu minggu. Faham dong? Walihada, dianjurkan seseorang untuk sentiasa beristighfar, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, wahai sekalian manusia, bertaubatlah kamu kepada Allah dan memohon ampun. Sesungguhnya aku setiap hari bertaubat dan memohon ampun sebanyak 70 kali, dalam satu riwayat yang lain 100 kali. Salah seorang sahabat meriwayatkan, aku duduk dengan baginda Rasulullah dalam satu majlis, beliau beristighfar 100 kali. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. 100 kali. Faham dong? Dan keutamaan istighfar ini bukan hanya untuk menjadi penghapus dosa, tapi untuk mengangkat darjat seseorang. Tidak semua orang beristighfar karena dosa. Para anbiya beristighfar walaupun tak ada dosa. Untuk apa beristighfar? Untuk diangkat kedudukan dan darjatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran katsira. Bertuahlah orang yang mendapati pada sahifah, yakni amal catatannya banyak amal ibadah istighfar. Faham dong? Ada berkenaan dengan keutamaan beristighfar. Bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan penuh penyesalan ke atas perbuatan dosa yang ia lakukan. Tidak sempurna taubat tanpa menyesal. Tidak berkesan taubat tanpa menyesal. Baginda bersabda, an-nadamu taubatun. Orang yang menyesal itu adalah orang yang bertaubat. Yakni syarat utama pada taubat adalah penyesalan. Karena adanya penyesalan itu yang akan mengekang seseorang untuk melakukan dosa yang sama.
Kalau tidak ada penyesalan, maka dia akan buat dosa istighfar. Dosa istighfar. Sebab tak menyesal. Sesungguhnya Allah membuka pintu taubatnya di waktu pagi agar supaya orang yang berdosa di waktu malam boleh bertaubat. Sesungguhnya Allah membuka pintu taubatnya di waktu malam agar supaya orang yang di waktu pagi bertaubat, orang yang melakukan dosa di waktu pagi boleh bertaubat. 24 jam pintu taubat dibuka oleh Allah untuk orang-orang yang mahu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Innallaha yuhibbut tawwabin. Sesungguhnya Allah suka kepada orang-orang yang bertaubat. Nah. Kata penulis di sini, janganlah kamu tertipu dengan tipu muslihatnya syaitan. Dengan apa? Merasa seronok dengan bermaksiat atau melihat maksiat dengan keseronokan. Sedap, nyaman, nikmat, lezat. Hada bahagian daripada tipu muslihat syaitan. Orang itu akan terpanggil melakukan dosa kalau dia melihat indah pada dosa. Atau melihat senang pada dosa. Atau melihat nikmat pada dosa. Faham dong? Hada tipu muslihatnya syaitan. Bila ingin memperangkap orang-orang beriman dalam melakukan dosa melalui istihla', memaniskan maksiat. Yang dilihat maksiat itu manis, sedap, nyaman, dan baru dia akan berbuat. Baik itu maksiat dengan mata, maksiat dengan telinga, maksiat dengan kemaluan, dengan apapun juga maksiat. Maksiat ambil duit orang, maksiat dengan menipu. Oh, banyak duit. Kalau banyak duit beli kereta baru. Kalau banyak duit beli rumah banglo. Banyak duit pergi boleh melancong. Banyak duit boleh beli ini, boleh beli itu. Ini ighra, tipu muslihatnya syaitan. Buat, seronok. Kau boleh buat ini, kau boleh buat itu. Akhirnya orang berbuat. Bila? Ketika dilihat indah, nyaman, seronok pada maksiat. Jadi untuk melawan tipu muslihatnya syaitan, lawan daripada melihat maksiat itu indah dan seronok, melihat maksiat itu jijik. Melihat maksiat itu kotor. Seorang sahabat datang kepada Nabi bertanya, "Ya Rasulullah, idzan li bizina." "Ya Rasulullah, izinkan aku nak berbuat zina." Dia terbawa dengan hawa nafsunya. Maka Nabi bertanya, "Kalau orang berzina dengan ibu kamu, kamu bersetuju?" Dia kata, "Tidak." Kata Nabi, orang lain pun tak bersetuju. Kalau dengan anak perempuan kamu, dia katakan tidak. Kata Nabi, orang lain pun tak mau juga macam kamu. Kalau mak saudara kamu, pak saudara kamu, kalau disebutkanlah satu-satu oleh Nabi. Dia kata tidak. Tengok macam mana dibandingkan oleh Nabi SAW. Kamu tengok berbuat maksiat kepada orang lain itu adalah satu nikmat yang kamu tengok begitu. Tapi coba tengok kalau itu berlaku kepada kamu. Kalau perempuan itu yang dizinai adalah ibu kamu, anak perempuan kamu, saudara perempuan kamu, mak saudara kamu. Of course itu menyakitkan hati kita. Sama juga dengan orang lain pun juga benda yang sama. Kita curi duit orang, jangan kita lah orang. Mencuri duit orang mungkin nampak boleh seronok. Kalau duit kita dicuri, kita tipu orang. Kalau kita yang ditipu, kita rasuah orang. Kalau akibat daripada rasuah itu akan mengundang malapetaka. Jadi untuk kita terhalang daripada perbuatan maksiat, tengoklah maksiat itu kejijikannya, keburukannya, kejahatannya, implikasinya, murka Allah, azab Allah. Siapa yang sanggup berhadapan dengan azab dan murka Allah Subhanahu wa taala? Namun bila tergelincir pun juga segeralah untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa kun taiban min kulli dhanbin ataitahu wa mustaghfiran fi kulli hinin minal wuzri. Dan di antara pentingnya bertaubat adalah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala daripada ghaflah.
daripada sifat lalai. Terkadang kita berbuat sesuatu riya, kita tak merasa. Bahkan sebagian orang pun yang ada riya, tapi dia merasa dirinya ikhlas. Ini pun satu problem juga. Walihada fil hadis dinyatakan, Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika syai'an wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada menyekutukan engkau dengan sesuatu yang aku tahu, dan aku mohon ampun daripada menyekutukan engkau daripada sesuatu yang aku tidak tahu. Ini kadang-kadang ada dosa yang kita lakukan, kita tak sedar. Walihada bertaubat kepada Allah daripada dosa yang kita tahu, dan bertaubat kepada Allah daripada dosa yang kita tidak mengetahui. Wafil hadis dinyatakan, kami melihat Rasulullah dalam satu majlis membaca istighfar, Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim 100 kali. Nah, hada berkenaan dengan keutamaan untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila dosa yang kita lakukan terkait dengan kesalahan kepada orang lain, maka hendaklah kita meminta maaf atau meminta halal atau mengembalikan hak orang tersebut. Hada berkenaan dengan bagaimana seseorang menjaga taubat dan beristighfar. Dan tidaklah seorang itu beristighfar dan bertaubat menunggu berdosa dulu baru beristighfar. Tidak, tapi bertaubat dan beristighfarlah setiap hari. 100 kali paling tidak. Kalau Nabi yang tak berdosa setiap hari 100 kali, patutnya kita yang banyak dosa. Ini lebih daripada itu. Nah, kita pun nak mengira kita punya dosa tak sanggup. Banyak sangat. Itu yang boleh kita kira. Yang kita tak sedar, yang ghaflah kita. Faham dong? Ada keutamaan beristighfar. Nah. Asal mufdil al-Maula al-Karim bimannihi yajudu ala dhanbil musi'ina bil ghafri. Di penghujung bait-bait ini Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kita harapkan doa beliau itu dikabulkan oleh Allah, dan tanda kabulnya adalah diberikan kepada kita karena kita pun membaca doa Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad, asal mufdil, moga-moga yang maha memberi anugerah, Al-Maula Al-Karim, Tuhan yang pemurah, bimannihi, dengan sifat pemurahnya, yajudu ala dzambil musi'ina bil ghafri, akan memberikan kepada orang-orang yang berdosa pengampunan dari dosa. Faham dong? Kal fil hadis menyatakan, kalau seorang hamba itu datang kepada Allah dengan seisi langit dan bumi dengan dosa, lalu bertaubat, Allah akan mendatangkan seisi langit dan bumi juga berupa pengampunan. Dan tiada yang menyebabkan syaitan itu menyesal seperti menyesalnya syaitan bila hamba diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala akan dosanya. Fahimtum? Fil hadis menyatakan, Ibn Adam, law balaghat dhunubuka anana as-sama' thumma astaghfartani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Wahai anak Adam, bila dosa kamu sampai setinggi langit, kemudian engkau datang kepada aku memohon ampun kepada aku, maka aku ampunkan dosa-dosa kamu sebanyak itu dan aku pun tak peduli. Ibn Adam, law ataitani biqarabil ardi khataya thumma laqitani la tusyriku bi syai'an ataituka biqirabiha ay bimal'iha maghfiratan. Wahai anak Adam, kalau engkau datang kepada aku, kata Allah, dengan sebanyak isi bumi ini kesilapan dan kesalahan, tetapi engkau berjumpa dengan aku tidak menyekutukan aku akan datangkan sebanyak yang sama, yakni sejumlah bumi itu, dengan penuh pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala kepada seorang tadi. Insaf, taubat, bersungguh-sungguh kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaysat at-taubatu lil ladzina ya'maluna as-su'a bijahalatin
Bukanlah taubat itu kepada orang-orang yang dia melakukan kejahatan, kemudian ketika ajal tiba baru dia nak bertaubat. Ya, ini bila ingin bertaubat, jangan menunggu, jangan menunda. Jangan sampai seperti Fir'aun. Ajal sudah tiba baru mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? فإحسانه عما الأنام وجوده على كل موجود وإفضاله يجري. Ihsan daripada Allah akan meliputi seluruh manusia. Dan sifat pemurahnya Allah akan mengenai kepada seluruh yang ada. Dan pemberian Allah sentiasa tercurah kepada makhluknya. Hadza syuhudul minnah, menyaksikan betapa besar agung pemberian Allah, betapa pemurahnya Allah. Sehingga seorang yang berdoa, beristighfar, memohon ampun kepada Allah, perasaannya saat berdoa yakin, tahu kalau Allah pasti akan mengampunkan dosanya. Apa sebabnya? Karena pemurahnya Allah, karena sifat rahmannya Allah, sifat rahimnya Allah, sifat maha memberinya Allah, sifat sayangnya Allah. Sehingga melihat sifat-sifat itu, orang yang bertaubat itu dengan rasa berharap dan yakin apa yang diharapkan itu dapat. Supaya tidak ada orang berdoa kepada Allah atau bertaubat dengan perasaan agaknya dosa saya ini diampunkan atau tidak ya oleh Allah. Mungkin sebagian orang kan mungkin terlalu banyak dosa yang dia buat mula dari balik sampai dia dah nak mati baru dia bertaubat. Mungkin dia akan melihat rasanya aku punya dosa tak akan diampunkan. Nah, dah punya perasaan seperti itu, ini berbahaya bagi seorang kalau lebih mengedepankan buruk sangka kepada Allah. Akhirnya dia dapat apa yang dia sangkakan dengan sangka buruk kepada Allah Subhanahu wa taala. Berbandingkan dia mempunyai prasangka yang baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham tu? Khaslatan laysa fawqahuma min birrin husnul dhann billah wa husnul dhann bi ibadillah. Dua perkara tak ada yang lebih baik bagi seorang, husnul dhann kepada Allah dan husnul dhann kepada hamba Allah Subhanahu wa taala. Faham tu? Ada apa namanya? Ihsannya Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, ketika mendengar seseorang mengatakan wa dhanubah, katanya, alangkah banyaknya aku punya dosa, alangkah banyaknya aku punya dosa. Yakni dia melihat dosanya terlalu besar. Lalu baginda bersabda kepadanya, qul Allahumma inna maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Katakan, ya Allah, pengampunanmu lebih luas daripada dosa-dosaku dan rahmatmu lebih aku harap berbandingkan amal perbuatan aku. Maka lelaki tadi mengatakan. Kemudian Nabi mengatakan, yakni buat balik. Baca lagi, baca lagi. Kata Nabi, baca sekali lagi. Sampai 3 kali. Kemudian Nabi bersabda, qom faqad ghafarallahu laka. Dah bangkit. Allah dah ampunkan dosa kamu. Apa itu doanya? Allahumma maghfiratuka awsa' min dhunub, Allahumma inna maghfiratuka awsa' min dhunubi wa rahmatuka arja indi min a'mali. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min a'mali. Baca 3 kali. Faham dong? Ada
di dalam beristighfar dan bertaubat kepada Allah dan mengharapkan pengampunan daripada Allah. Qala Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, ketika berada dalam keadaan naza', beliau bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Katanya, "Falamma qasa qalbi wa daqat madhahibi ja'altu ar-raja minni li'afwika sullama ta'azamani dhanbi falamma qarantuhu bi'afwika rabbi kana 'afwaka a'zama." Kana 'afwuka a'zama. Qal falamma qasa qalbi wa daqat madhahibi. Yani hati aku sudah mula keras. yakni menunjukkan sifat tawadhu'nya Imam Syafi'i. Dan semakin sempit perjalanan aku ini, maka aku jadikan harapan itu sebagai tangga menuju kepada Engkau, wahai Allah. Yakni yang aku boleh bawa sekarang ini hanya harapan saja. Yang aku boleh pegang untuk berjumpa denganmu ya Allah hanya harapan akan rahmatmu. Walaupun dia punya qiyamul lail luar biasa, dia punya ilmu luar biasa, dia punya wara' luar biasa, semuanya luar biasa. Wali min awliyaillah, alim min ulama'il muslimin. Namun pada masa yang sama, beliau lebih melihat bagaimana rahmat Allah menjadi harapan kepadanya berbandingkan apa amal ibadah yang ia lakukan. Ta'azamani dhanbi, yakni banyak dosa-dosa aku ini, dan dosa-dosa banyak dan besar. Allah, Imam Syafi'i pun agaknya dosa apa dibandingkan kita punya dosa sekarang ini. Tetapi kalau aku bandingkan dosa aku dengan maaf Engkau, wahai Allah, aku dapati maafmu lebih besar berbandingkan dosaku. Itu kan ada itu apa namanya? Ilahi lastu lil firdausi ahlan wala aqwa ala an-naril jahimi. Di antaranya dzunubi mithlu adadir rimali. Dosa aku umpama sebanyak tumpukan pasir. Aku tidak mampu berhadapan dengan azab-Mu ya Allah. Aku mohon ampun daripada dosa-dosaku. Paham dong? Itu bait-bait syair yang cukup bagus itu, kan? Ilahi lastu lil firdausi ahlan wala aqwa ala an-naril jahimi. Nah. فإحسانه أما الأنام وجوده على كل موجود وإفضاله يجري وصل على خير البرية كلها محمد المبعوث بالعذر والنذر. Di penghujungnya setelah diakhiri dengan doa dan diakhiri dengan berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala akan sifat pemurahnya untuk mengabulkan permintaan hamba dan mengabulkan taubat seseorang untuk diberi taubat oleh Allah Subhanahu wa taala, diakhiri dengan berselawat kepada baginda Rasulullah, wa shalli ala khairil bariyati kulliha. Ya Allah, sampaikanlah salawat kepada sebaik-baik manusia, sebaik-baik makhluk keseluruhan. Muhammadin mab'uts bil udhri wan nuzri. Yani Nabi Muhammad yang diutus untuk membawa kabar gembira dan juga peringatan. Man shalla alayya salatan wahidah sallallahu alaihi biha asyarah. Orang berselawat kepada aku sekali, Allah akan berselawat kepadanya 10 kali. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Tamam. Allahumma shalli wa sallim 'alaihi wa 'ala alihi. Qal fa'akthiru min as-salati 'alayya fa inna salatakum ma'rudatun 'alayya. Banyaklah kamu bersalawat kepada aku karena sesungguhnya salawat kamu sampai kepada aku. Ma min musallimin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salam.
Tiada orang bersalawat dan bersalam kepada aku, melainkan Allah akan mengembalikan ruh aku untuk aku menjawab salam. Kata Nabi SAW. Aktsiru alayya minas salah fi lailatul gharra wal yawmil azhar. Perbanyaklah kamu bersalawat kepada aku di malam yang gharra dan hari yang azhar. Maksudnya malam Jumat dan juga hari Jumat. Inna awalan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salah. Orang yang paling hampir dengan aku nanti di hari kiamat, kata Nabi, orang yang paling banyak bersolawat kepada aku. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-bakhil man dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Orang bakhil yang kedekut adalah orang yang kalau disebut nama aku ia tidak bersolawat kepada aku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa shalli ala khairil bariyati kulliha. Bersolawatlah kamu kepada sebaik-baik makhluk, yaitu Nabi Muhammad SAW. Kita kena yakin dalam hati ini di antara semua makhluk, fis sama wa fil ard wa fil alam al malakut, semua makhluk tak ada yang lebih baik, lebih afdal, lebih mulia daripada yang lebih agung, yang lebih hebat, yang lebih tinggi darjat, lebih daripada Nabi Muhammad SAW. Tak ada. Beliau yang tertinggi dalam segala-galanya. Lebih tinggi mulia daripada makhluk di langit, daripada makhluk di bumi, daripada semua makhluknya Allah. Bila dihimpunkan semua kemuliaan yang ada pada makhluk, berbandingkan kemuliaan yang Allah beri kepada Nabi Muhammad, lebih mulia kemuliaan yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Al-kaunu isyaratun wa antal maghsud. Semua alam ini tanda, yakni macam cabang, yang menjadi keutamaan dan dituju adalah engkau, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakni daripada semua makhluk ini. Bagaimana tidak? Penciptaan Nabi Muhammad ini sudah diisytiharkan sebelum lagi makhluk dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Gal di awal kali Nabi Adam ketika dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala dan melihat di bawah tiang-tiang arasy tertulis Muhammad Rasulullah. Atau tertulis Allah dan nama Nabi Muhammad SAW. Ay bermakna arasy itu bila adanya? Sebelum Nabi Adam, sebelum bumi, sebelum langit, sebelum segala-galanya. Arasy itu makhluk yang terbesar dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, dijadikan oleh Allah dengan adanya tiang. Siapa dulu ada? Nabi Adam atau arasy? Arasy-nya Allah Subhanahu wa taala. Mana lebih dulu ada? Malaikat atau arasy? Arasy-nya Allah Subhanahu wa taala. Itu pun sudah tertulis dalam tiangnya adalah La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Oh, super luar biasa orang ini. Walihada bila kita bercerita tentang Rasulullah, sebut Rasulullah, sebut dengan hati itu gairah, sebut dengan hati itu seronok, sebut dengan hati itu hada khalas. Yani apa nak dikatakan dengan kata-kata tentang Nabi Muhammad SAW. Faham dong? Jangan sebut Nabi Muhammad. Mesti ada feel, ya kan? Nah, baru nampak apa itu dzauq, rasa di dalam hubungan kerohanian dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Tak sempurna iman kamu, dijadikan kecintaan kepada Nabi kesempurnaan iman. Tak sempurna iman kamu kalau aku tidak dijadikan lebih dicintai daripadanya, lebih daripada segala-galanya. Ayahnya, manusia yang lain, hatta dirinya sendiri. Nah, hadza berkenaan dengan salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadikan kita punya wirid setiap hari itu bersalawat kepada Nabi. Malam Jumat lebih banyaklah. Bukan bermakna bersalawat malam Jumat saja dan hari Jumat. Lah bersalawat setiap hari kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hanya malam Jumat dan juga hari Jumat lebih daripada kebiasaannya. Hadza berkenaan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nabiyul huda man azzamallahu sya'nahu wa ayyadahu bil fathi minhu wa bin nasri
yaitu nabi yang membawa petunjuk, man 'azzamallahu sya'nahu, yang diagungkan oleh Allah tentangnya, yakni tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham dong? Mu'azzam ya, fil Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Falladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun." Dan orang-orang yang beriman kepada Nabi, terus wa'azzaruhu, menyanjung Nabi, mengagungkan Nabi, wa nasaruhu, membela Nabi, wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu, mengikut Al-Qur'an yang dibawa oleh Nabi. Iman, menyanjung, mengagungkan, kemudian membela, kemudian mengikuti Al-Quran. Ya kan? Itu satu walaupun diagihkan 4. Cuma dicari pada bahagian 4 tuh yang satu. 4 tapi satu. Ketika kita berbicara tentang iman, kita berbicara tentang ta'zimun Nabi. Ketika berbicara tentang ta'zimun Nabi, berbicara tentang iman. Berbicara tentang iman, ta'zimun Nabi, pembelaan kepada Nabi. Ketika berbicara tentang iman, menyanjung, mengagungkan Nabi, membela Nabi, membicarakan juga mengikut kepada Quran yang dibawa oleh Nabi. Jadi tak sempurna kalau hanya iman tanpa dikomplitkan iman itu dengan ta'zim kepada Janab Nabawi. Tak sempurna mengagungkan Nabi kalau syariatnya diketepikan, diabaikan, tidak dibela, tidak dilaksanakan. Tidak sempurna imannya, sudah beriman, menyanjung Nabi, membela Nabi, tapi tidak diikuti Al-Quran yang dibawa oleh Nabi. Walaupun 4, tapi ianya adalah 1. Faham tom? Secara khusus ditekankan di sini adalah ta'zim kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Faham tom? Kalau sahabat dahulu kalau duduk satu dengan yang lain, kemudian ada qala Rasulullah, ada orang bercakap itu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apapun kegiatan mereka akan berhenti. Tengok dulu apa Nabi cakap. Faham tom? Nabiul Huda, man azzamallahu sya'nahu. Nabi yang membawa petunjuk, yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa ayyadahu bil fathi minhu wa bin nasri, yang diberi kekuatan oleh Allah dengan kemenangan dan juga dengan al-futuhat, yakni kejayaan yang dicapai oleh baginda Rasulullah sebagai bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfir lakallahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdika siratan mustaqima. Naam. Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan wa tasliman ila akhir ad-dahri. Kepada baginda Rasulullah salawat daripada Allah dan salam daripadanya, salawat dan salam sampai akhir zaman. Ma'al al was al-ashab ma habbat as-saba wa ma zamzam al-hadi wa ma gharrad al-gumri. Salawat dan salam juga untuk para ahli keluarga Nabi, untuk para sahabat-sahabat Nabi, selama mana angin masih berhembus dan selama mana orang, yakni ini istilah digunakan, burung masih berkicau. Bila burung tak berkicau, selagi burung ada, selagi itu berkicau. Macam itu juga salawat kepada Nabi, simbol berterusannya bersalawatnya Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberkati majlis kita, dan moga-moga di penghujung dan penutup pembacaan kitab ini Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita al-futuh wal munuh, dan apa yang dimaksudkan oleh sahibul abiyat al-Imam Al-Qutb Al-Habib Abdullah bin Nabil Al-Haddad diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sentuhannya, rasanya, maknanya, rahasianya, sirnya kepada hati kita, kepada minda kita untuk memahami dan sampai kepada matlamat yang dimahukan oleh Al-Imam Abdullah bin Abdul Haddad. Dan harapan kita moga-moga uraian yang diuraikan oleh pensyarah Al-Habib Al-Allamah
Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, apa yang diinginkan oleh beliau ketika mensyarahkan sampai kepada hati dan jiwa kita untuk kita dapat memahami apa yang mereka paham, merasa apa yang mereka rasa, melihat indah apa yang mereka lihat. Semoga apa yang mereka dapat diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita juga ya rabbal alamin. Kalaupun kita tidak layak, Allah Maha layak insyaallah ya rabbah. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. So diakhiri dengan pembacaan Al-Fatihah, kita akan baca dan diaminkan bersama insyaallah ya rabbal alamin. Al-Fatihah ila ruhi ناظمها الإمام عبد الله بن علي الحداد ولمن أحبها وكل من شرحها وكل من عمل بما فيها وكل من اتصل بها أن الله يوصلنا بسرها وبما فيها وبسر الدلالة على الله والحق والهدى فيها واجعلنا من خواص أهلها ويرقينا في مراقي القرب منه والدنو إليه وينفعنا بنفحة الخير ويجعلنا من أهل الخير ويعاملنا معاملة أهل الخير ويثبتنا على أقوم طريق ويلحقنا بأعلى رفيق ويسقينا من أحلى رحيق ويدفع عنا كل تعويق ويجعل الحبيب لنا صاحبا ورفيقا ويختم لنا بالحسنى وهو عنا راض في لطف وعافية بنية صلاح شؤون المسلمين وأن يحيي فيهم حقائق السنة والبر والتقوى والهداية مع دفع الشرور وصلاح الأمور وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.